We acknowledge your presence in this place, Lord God. Lord, we ask, move in our midst, Lord. Hallelujah. Work in this place. Touch our hearts, Lord God. Hallelujah. Fill us with your Holy Spirit, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. You are worthy, O God. We magnify your holy name. We bless your holy name, Lord Jesus Christ. We speak the holy name of Lord Jesus. Hallelujah. Manifest in us, O God. You are the God of all gods, and you are the Lord of all lords. No one compares to your name, Lord God. Hallelujah. We praise your holy name, Jesus. Hallelujah. Praise you, Jesus. As we sing this song. Thank you, Jesus.
programa sa paglingon sa mga gusto, Lord God. Kabisan unsa man kadako ang mga problema o pagsulay mga balatian, ang atong Dios mas dako, ang atong Dios buhi nga nagapanglikog. Hallelujah! Walay sama sa atong Dios. Ang atong Dios magahari, ang atong Dios magapaibabaw, palagay mo siya sa iyang bulong. God is before us. He's leading us the path of righteousness. He will never leave us. He will never forsake us. Hallelujah. God, you're unchanging. God, you're unshakable. And Lord, you're unstoppable. You're worthy. Let's just sing it again. Sa ngalan mo, my God, luwasa. Sa ngalan mo, my kabaguhan. Sa ngalan mo, my kalaugan. Sa ngalan mo, Jesus. Sa ngalan mo, Jesus. One more time, sa ngalan mo. Sa ngalan mo, my kaluwasa. Sa ngalan mo, may kabaguhan. Sa ngalan mo, may kabaguhan. Sa ngalan mo, may kaluwgan. Sa ngalan mo, Jesus. Sa ngalan mo, Jesus. Yes, so God, sa ngalan mo, Jesus. We praise you, Lord. We worship your holy name, O God. Hallelujah. We trust you. We believe in your mighty name, Lord. Ito ang ano isaligan ka niya. Hallelujah. Hallelujah. Sa ngalan mo, Ginoo, may kabaguhan. Sa ngalan mo, Jesus, may kaluwasan. Sa ngalan mo, may kadaugan, Lord. Sa ngalan ni Ginoong Jesus, may katubagan. Sa ngalan ni Ginoong Jesus, at tunay kapasayloan.